clientes satisfechos con nuestras reparaciones. Reparamos en tiempo récord, con honestidad y profesionalismo. Hoy presentamos el cambio de un lente de cámara, donde realizamos el paso a paso completo, dejando todo en perfecto estado, como si nunca hubiera recibido algún daño. ¿Y tú qué esperas para que reparemos tu dispositivo móvil? Fixtech, especialistas en Apple y multimarca.